Kawaida kama kawa wauni sio watu wazuri on the street, nikiwa ni Kisii FM yenka yomugusi. Leo hii aisee, nakwambia nakuletea vitu taratibu, vitu nzuri, vitu ambavyo vimeiva. Diswali nitantita kinde aso umuchi ukeroka KK, yani keroka nauliza swali mbalenga maete Kisii FM nande mbalenga waigule Kisii FM na je mbalenga wamaete abali baito wa Kisii FM na swali lingine nitakuwa nauliza ni hili tricky tena tricky sana. Je, 25th December na tarehe 1 Januari ni gani nakucha litangani nelie gochiyatangana je mbalenga barangene liswali elyo Kiss FM enka yomogusi notwatachire KK yani Kiss Keroka Keroka on fire Keroka on top Keroka on fire. Je, wajua kuwa na eti Amerika ndio ilikuwa the only country ambayo I say ilikuwa ndio ya kwanza kuchapisha jina In God We Trust. That was 1963 ndio ilikuwa ya kwanza kabisa I say kuandika In God We Trust. Hadi wa leo hakuna I say country ambayo ishaandika In God We Trust. Je, walikuwa wajua hiyo? So let us go we see ni wangapi wanaelewa, ni wangapi wanajua Kisii FM NK Yomugusi. Makambiole azama lieta Ijobe ni atuang'o nyambulete Wego Kisii FM ono Kisii FM nko yeigu bono reo na nayarorera iga kabisa narorera abanyene Kisii FM eh enka yomugusi enka yomugusi eh Bono mugaka nakubuli swali tangazaji kimeto usema kimeto Kisii FM omutangazaji nkoigu narokorokwa ongeri naigua oyo onde narokorokwa ng'a emonyo emonyo esae emonyo emonyo igo emonyo igo 99 eh asa ndo uli bandi bakuri chiri bagotegera chiri chindi echi nakira ateba nakira abatai bono ndabatebi ng'arigereria Kisii FM enka yomogusi enka yomogusi kwa sababu nero yeito nyumba kabisa eh ime kwa kabisa sababu ebinde nebia abanto bande tokona koigwa botambe Mugaka. bono neya nyumba totaete toigwa nyumba enkarango rende toikaranse nyumba ime tu kabisa toigwa enka yomogusi ng'a nki egoteba emonyo omanyete na mono nere nkoigwa emonyo na no abande mbaroro ntamanyerereti buya igo nyongo ntegerera ore ngogoyetegerera nde emonyo ero sana eh ekero yang'eire ebisanga biaye eh tini koigwa osuke bono rarieri gochiari tokonkwanire mono mokwani motae kuno kwa mokwani emonyo nakoira amaiga amange mono iganga itore aiga nkeroka tore keroka eh all right bono liswali nabori anke nabori swali ino tarehe 25 na tarehe 1 ya Januari nili uchatangana gocha bono yendi yabwati tarehe 25 gotang'ana okay na kweli bageriga ote yo abagusi ne kura abatabigura Kisii FM igo nkobatebia ng'a Kisii FM no estation yaito yakire iga toyunge mkono igere etokorere ebinge ase gusii yaito Marieta Marieta ngorku Florence kwambuka Ratemu Florence kwana ku Kisii FM ngonye igunde kwana kwenye tegerera gotegerera ande ase TV ngoigwa ande ase radio kai kabisa ntiga nakobori omonto orwarete oborwaire bwa wifi nyagitari ki ogochoirwa bono Ndifario Ndifario ya town gose ya ya Nairobi Nairobi otokereirwa eh Kisii FM enka yomogusi aya asante sana esode yu esode yu kanyuka kabisa tariko eh Nakibone yanywa soda ya Mukayo ndieki ke ondieki bono kwa Kisii FM webate ngonyetegerera sana sana eh nero nkobeke kubeka emiziki kubeka ki ekobeka emiziki naende yantangasera amang'ana maibi ya boronge Samarieta Samarieta ngoroku Judith Mbaka koro keroka agaya keroka keroka mbuya more keroka mbuya tore kabisa geticha ki bono obwatani inche geticha kiane nokoni chigas chigas nakio nakio chikogenda naki geticha gekwirete nkeri bobe nkonya gotema tore bono gwategere Kiss FM onya gotegera Kiss FM Kiss FM ninkonyetegerera ande motangazaji gometo Kiss FM Mekenye bobara akai ehe na msangami kwanza amanyete buna mpenda msangami ke nakumete kabisa kabisa eh ehe bono ndiakobori swali musangami nomaete msangami nimomaete kabisa okay kura mokwani ori mokwani gochiari Ei mokenye bobara rero na nyorire abatangazaji bamino iga iga keroka na nakusalimia sana nitakuuliza utaambia nini watu kuhusu mpenda kuhusu msangami Inki goso aya mokenya bono amang'ana yakong'ire matakobori swali yandeta iga rigiya ndiribe rigiya sana December 2050 Na January tarehe moja ere gochiatang'ana. December 25th. Egochiatang'ana. Mm. Okay. Alafu etariki emiama ya gochaka. Yamanya kobwati. Gete kiao nkere ki by the way. Ebiasara Biasara ki ebi? Ebiga echinchugu, ebiswiti, na ebigoroche igoro. Okay. Naki oche geticha gegokoira? Mbuya kere, tatiga rende ng'onye kondetera kere bike bike. Um, tarehe 25 December, cha, December, December, December esuguku na January tarehe moja tariki eyemo eri gochia tang'ana 25. egotang'ana Eh, eya mandazi eh, okay tariki eyemo ya gosoma eh. oh omonto rwatoberwa wifi nyetariki akoirwa Wifi. Aitakoirwa ase wifi egotoka. Anyore wifi. Eh. Ase gotoka. Ase wifi egotoka erinde anyore wifi. Alright. Ya, Machokoro Nyamora kama kawaida kama kawa. Wacha tuulize maswali. Camera, follow me, follow me, follow me camera. Naki mugambi. Bero mwaka. Sana. Samarieta. Taja Mbai Musa. Kwani ku Kiss FM? Sana. Eh? Eh. Tarehe 25 na tarehe moja Januari 25 nimete nezuku na tarehe 25 na tarehe moja yo yo chako mwaka nili gochiatanga nili gochiatanga na gocha Tarehe 25. ne gochiatanga Eh. alafu tarehe moja na gocha Kama ya gocha. Really so stupid. Sema bude. Poa poa. Kwa majina. Festus Thomas. Festus Thomas. Uko poa? Niko chonjo. Ushisikia Kiss FM? Kiss ya. Kabisa. Ndio. Mtangazaji wangu unajua Kiss FM? Mono. Tarehe 25 na tarehe moja ya Januari. Yeye anatangulia kuingia. Tarehe 25. Yatangulia kuingia. Yeah. Burudan juu ya Burudan Kiss FM enka yomugusi tigana bolima balenga maite Kiss FM enka mugusima tarehe 25 December yani kero yesu kuku yebi toche bikube kunse iga abantu bali na etari keyemo eri gochiatangana Egotang'ana ase ki ase ogocha gose yani priority entang'ani. Eh, tanganire. Mm. Eri gotangana gocha 25. Hey, who are the storyteller? Are you sure? 25. Samariet Wilfred Nyamwango. Kwa nini utaka Kiss FM? Kabisa. Kabisa. Eh. Tarehe 25 na tarehe moja Januari ili uchatangana 25 December na tarehe moja Januari ili uchatangana Eh, hiyo tangana. yani kizi yesu kuku na itariki ya tarehe 25 yesu kuku na itariki ya moja Januari ili uchatangana Tarehe 25. Tarehe 25. ili utangana Eh, angaroka. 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 Hewata wa Samarieta Stephen Oendo wa Ramasha oboshabiki DJ 121 DJ 121 yes kaye DJ ngeye ntekekere kichi kichi nkero ikabona ose ng'encho nare nkero ase omobere kero kio kera amanyinga ime ekero ngokwana kure oche station nabo nabo gwacha ng'o DJ 121 kwana kwana station eyi kwana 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 Abantu baminto nabakwanire mbuya more mwesi oyo DJ 121 Stephen Oendo wa Ramasha ntagete koganeria station yaito amaye ekorokwa ng'a Kisii FM ase eng'encho rero ebwatete mpaka amase bakombori ng'ene yarari nabatebi ng'ene ya Kisii FM yachire mpaka Transmara aria otore omobaga amase nokonya bategerete naende bamaete ekegusii Alright. Eh. Ehe, bwana tena kubuli swali omogaka. Mbatangazaji wose barari mbare ngoma ite ba Kisii FM ndio mugusi. Igo omanyete omonto ng'a emonya 19 omwana bwa omoroti mamioro korora ya mamioro kwanza nere twaterente komorogoro esio siemo chikuchi chikuchi chiri chionsi chia mwambi chikobesa to makobio monto korokwa ng'a chakopo eh na nomongwana ori nere nkoroka ekuchi bono rende rita riari gochi riana Sawa, ekuchi. Eh. Okay. Bwana tena kubuli swali omogaka. Eh, omonto rwatobererwa wifi. Ain DJ 212. Nyekitari kia kwira. Nyagitari te yakoirwa tatiga tetabe ategererie FM ategerera igwa amang'ana amaya urore obusire korwo ina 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 rie riogo Oh. Omosike bwa erio, omosike na eriogo, amang'ana ayio arwe ororo. Abe buya. Eh, abe buya. Okay. Tarehe 25 December eh, 2050 eye chi- y'ebitoche Eh. na etariki eyemo ya January ere gochia tang'ana gocha. Eyogotang'ana gocha botambe tarehe moja January, eyende neyogokora. Ebitochoro neyogokora omwaka. Eyogochaka January tarehe moja. Eh? Eh, tarehe moja nere egotang'ana. Alright. Asante sana DJ 121. pamoja. Eh, DJ DJ 121 Steven Ondo Waramasha. Waramasha. Na Stero ye. Wakambiol. Yande. Tarehe 25 eh, y'ebitoche na tarehe moja January ere gochia tang'ana gocha. Egocha 25. Negotang'ana? 25. Ah, Alafu January amanya gocha. Mm. Okay. What a shock, man! Tarehe 25 25 na tarehe moja January eh? Ni gani inakujanga ya kwanza? Tarehe 25 na tarehe moja January. Ni tarehe 25. Eh, omonto orari torere wa wifi nagitari kia koirwa. Hey, y'all, come look at this. Nyagitari ya Tenwek. Umesikia kuona eti mtu akiwa na ugonjwa wa wifi anaenda Tenwek, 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 Tenwek. Kwa Ushasikia Kiss FM? Eh, serious. Na wale mayouth ambao wanakutazama nawaambiaje? Sinawaambia tuendelee kusikiza hiyo Kisii FM. Unaweza katiwa na chelia ambako na Modulo Blangati. Hakuna? Modulo Blangati. Naweza. Hmm? Naweza. Kwani eh, Between 25 December na tarehe moja January. Ngine natangulia kuingia ya kwanza. si ni hiyo ya December. Jesus is Lord. Samarieta. Jacqueline kwambuka nengo Nengo. eh Wao nengo tena kubuli swali. Ekengeticha kiko gukora. ni biasara Eh nimete ne biasara. Lakini ngeticha kike na kiko rukubona. Usenkie nkio kuonia. nango ni ebintu buna chiswiti ebintu bya East Africa Wasi East Africa. eh Iganga iga angeroka keroka. Eh. KK. eh Kwanya bategera kwanya bategera Kiss FM. ngorayetegererani Eh. mm Okay. Murarikio meto Kiss FM. mwana Jacobo no mwana one Okay. Jacobo Ureri gochiari. Matayo na watebere. Jacobo no mwana one Okay, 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 okay. Mm. Eh, unawatendelea iko. Bono. Tarehe 25 na tarehe moja ya Januari iliyotangana gocha tarehe 25 ya December yebitocha na tarehe na tarehe moja ya Januari iliyochatangana gocha tindakoiguka obe tarehe 25 tarehe 25 yebitocha na tarehe moja ya Januari iliyochatangana gocha tarehe 25 leo tangana eh tarehe moja ya Rumayo yaruma eh oh Really so stupid. orende munyomba nyore mugakogo muri obangata nero nikio sorakore Hey, y'all, come look at this. aguse nesigibo gibo orote ntoigwane Ese. Eh. ye muri obangata yachire Eh. Really so stupid. Unasema kwa majina bro? Kwa majina mimi naitwa Nafta. Nafta. Wewe ni mkazi wa huko ama ni mwenyeji huko? Ah, mimi ni mwenyeji huko. Mwenyeji huko. Ah, mbona alikuwa umeitwa Kiss FM? Emonyo 19. Nero maete. Nero kola ki? Nero gotogoki. Samaria to ata. Njine Kimse Ngoroku. Kimise. AKA. AK AKA from Yeah, it's me. AKA From China, Kenya. China, Kenya. Bwana na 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 boli swali ya. Ah, tarehe 25 ya yebitoche. Igwa metinki no metinki minute. 2050 na na tarehe moja ya Januari ili kuchatangana gocha 25 egotanganira tarehe moja. Gutanga tarehe moja. Eh. Man. Yeah, man. How are you man? I am fine, fine. Yo yo na kiokorokwa. Msanii naitwa Chef mwenyewe. Yo. Msanii wa sanamu. Wa sanamu? Si ndio? Sanamu. Ukitaka ni rap mtarabu. Wewe ni sanamu? Eh, si ndio ukitaka nitoe mistari na To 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 mstari to mstari to mstari. sawa, si unaenda. Nataka kwenda. Enda. Niende. Eh, eh. Niende. Eh, eh. Ayayayaya. Nataka kuruka, ruka, ruka. Ah, ah. Nataka nikonge wekarake. We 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 we. Okay, okay sawa kwa majina bro. Ah, kwa majina yangu mimi naitwa Jeff Majuma. Machuma. Eh, nyumbani pale Nyamakoroto wenyewe. Makoroto. Nyamasusi, unajua masusi? Okay sawa tuonge tukwanike gusio maga. Kasa na magusio. Mimi hapana, mimi mimi ni Mkisii mwenyewe, tutaongea Kisii kwani siko wapi? Okay tukwanike gusio maga. Wate bro. Koro kuchabasoni. Ngeri Nyamakoroto. Na tiga na bikende kake nenjina habe kumete. Mete mete. Na na batobwa. Nenjina batembwate. Yo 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 you know hey. Kwanza nakubuli swali. Kwanza ku Kiss FM? Ndiye mbili kwa. Kwanza ku Kiss FM? Kisii FM maitana nero nabegete mambi. Otera ngoro ng'anchete koroki. Eh, munyabiasa rambe kiagacha ase eduka yane akanga besie sukari tanya kong'akana bese goika rero tanya kong'akana bese goika rero Oh, pull up, pull up, pull up, pull up, pull up, pull up, pull up. Yana kubali swali mwaka. Eh, zebra crossing. Ngai kutoka. Irua hiyo sitaki nidanganye bwana. Sitaki, unajua mimi Eh, ngai kutoka. sipendagi kudanganya. Okay, zebra crossing nini? Hapo ni chini kidogo. All right. Ukipata jamaa anavuta oxygen tunafanya nini? Hey, y'all, come look at this. Huyo mwambia aache kabisa. Hiyo mwambia aache, kwa maana ametenda dhambi mpaka kwake Mola aliye juu mbinguni. Ameona huyu mtu mbaya kabisa, huyu hawezi enda juu mbinguni, kwa maana juu mbinguni watu wanaenda ni watu ambapo wametii amuli. Avuti oxygen. Eh, acha kabisa. Ukikuta utapata kichapo cha Mola. Mola anaangalia macho, machozi yake inatiririka. Pulo. Pulo. Pulo, pulo. Cha Eba Kiss FM mkiwa mgusi. Kiss FM enga yomo gusi.